Beetje slaperig. Drukte vandaag. Drukte. Maar ik go safri. Mensen meestal naar mij weer roken. In de meeste gevallen naar mij weer roken. Soms mij roken vertraag. Omdat ik meestal alleen werk. Weet jullie waarom ik meestal alleen werk? Als ik persoonlijk in de keuken ben gaan staan om een gerecht klaar te maken, dan weet ik zeker dat ik temi bora nyang alles maar onjang ving. Daarom werk ik meestal alleen. Een tijdje me be op mijn winkeltje baka woyo dape. Surifood. Ik had een eetentje daar achter de markt. Achter een brunsie woyo lik van karing. Dus temi ben bori alas masap takita kok dis gooi naar keuken. Anja nog haar niet eens des maar wanyaming. Maar uiteindelijk kan de wasman nog maar wanyama anja sanogari. Maar de rest, ik denk de rest. Ik ga even praten over vertrouwen. Om mensen te vertrouwen. Vele mensen trappen in mooie woorden. Men heeft een uitspraak of een spreekwoord. Mooie woorden zijn vaak niet zo zoals je denkt. Of zoete praatjes zijn meestal niet wat jullie denken. Men zou zeggen niet alles wat glimt is goud. En als men praat over vertrouwen binnen de winti geloof, dan weet ik er niet alles van. Omdat zolang je de grond tapuye taleri, dan mi want taki abra vertrouwen. Omdat hij mi kon constateren wan sani, taki bonfurusma tegenwoordig, tede no man nakianga tiki, tede no man wish you, lek fade wani, tede no man naki trowe nanga baka, tede no man kiryu, lek fade e prakseri, dan meestal desma op een tra methode in Sranang, de ma e potsan inis manyang. En vaak genoeg, au wisi dati, de sanat nou wisi, pesma e onderschat ator dati. Maar soms, mi e tegi unulibisma, te u wiki manting, uno begi masragado nanga de bigisma, fusap sumana yu mati. Je moet niet op zoek gaan naar vrienden in het leven. Je moet op zoek gaan naar je vijanden. En het is lastig als je vijanden hebt en ze doen alsof ze je vrienden zijn. En dat is een amoro bigi gevaar. Omdat die tegenwoordig tegen normaal vind je, dan moet play bij one soft you. Ama o apwa feestje. Amo nodig je uit. Amo jiwan sani. En jullie moeten jullie kinderen ook leren op scholen. Op de scholen vooral. Taki ano alasma sa we shina skoro lekip ching. Denom teki nyansani soms of dringi. Niet eens van je eigen klasgenoten. Soms, weten jullie waarom? Baboon teren na baboon sting. De ouders no lop you. A ouder fu apching na trobi. Fu sreka wan sani. Da pot ina dringi. Da tegi taki. You nanga so wan smano de boom. Chawa lekkers, chawa koekje, chawa sap, chawa ijsje. Da a ijsje dat die oude yup ching. Omdat die de bigisma taki te akanoma kisi chifouru. Dan a drie wiri e grabu. Dus dat wan taki. Te you lopen de bal mis in ofena ouder. De verzorgers van ching. Dan meestal wa wismang na trobi atakwa dede musfadong. Dan na trobi if na ap ching voor you. Of you gramchi of you familie ook kiri. Omdat die a wisma e go voor vanuit. Taki if mino loba okro mino loba siri. Jullie moeten ook één ding weten in het leven.
Als men niet van jou houdt, loop niet met het idee dat je kind goed moet zijn met je vijanden. Jullie moeten voorzichtig zijn, jullie mensen in het leven. Als men niet van de vader houdt, geloof me, ze gaan ook niet van je kinderen houden. Ze gaan misschien de zaak camoufleren tot een bepaalde tijd, tot een bepaalde periode, maar uiteindelijk, want daka, agodo obroko asiri opanya. Te you lobby, amaka sneki pa, I denk dat je lobby ching. Te you lobby kon koni mama, I denk je lobby kon koni piking. Te you lobby kon koni, te you lobby pingo brada, I denk je lobby pingo sisa. If you ne nya pingo, dana trobe fa yongu, of a granny, a tanta you ne nya pingo. If you ne nyang grat fisi, ana trobi if na liba ikise of na se ikiseng, a tan grat fisi. Zij de medjona tori disi, omdat hij bon furusma, e lon komisa na bonu kampu, na obia kampu, te anoutu nakding. Te anoutu nakding meestal, dat de lonko sukuye pina bonu man, dat na you moest go restaureer a probleem. Dan ga jij moeten puzzelen met het knoeiwerk die ze voor jou hebben gebracht. Maar uiteindelijk, a knoeiwerk na sadekong, het ging totaal mis. Dus nood in het jaar amorserij kon die you, dan verwachten ze dat je met een toverstafje alles binnen 1 dag gaat moeten doen. Het werkt niet. Te you futu broko tide. Wanshuk mopo na atoso de pura gips, baka simung, ine waka semdei. En daarom de bigisma op de odo etakitak ano te 3 wiri fado na watrana schrift de jij pori. Maar ik zeg het, ik blijf het herhalen. Mensen die niet willen leren en mensen die niet willen loslaten. Het is een probleem voor mensen sa abigwenti. En daarom mi etaki famida deja koto koiboy fu antama fa busra maini fagri toto. Mino abgwenti. Mino abigwenti. Mi kanyamok sa leisi tide. Mina afshewa heriari ane hatmi. Mi kan lobby nyangwang bijvoorbeeld wa roti tide. Wins mino nyama roti. Baka 100 jari ane hatmi. Mi kan nyawa okro supu nunu de. Wins mino nyame tamara. Mine lop noti. Mi kan bijwa wagi tide. Het kan de mooiste auto zijn. Geloof me, mine lop wagi. Me sering. E mi rewa wagi wa jari langa. A wagi dat abgeluk. Mi gauw ser wagi. Omdat hij altijd mijn rokotaki na wagi mi ap fanodu. Maar ja bisma sa abi gwenti en solis a gwenti e trouwa takru gwenti. Dan mo legu uit voor zijde. Ja bisma die gwenti lobisma face. Des marat na slachtoffers. Ja bisma sa lobel. Gonyang aladina een bepaalde pressie. Jullie worden slachtoffers zonder dat jullie het weten. Je hebt mensen, sa lobbyang bijvoorbeeld, aladi amnyawa KFC. Zonder of a sabita kwa feyanti vende dape. Overgeef toch juta langa. Je gona een bepaalde warungo nyaminyang, omdat ik denk dat ik de bunanga mae. Dat je feyanti de led dape, zogenaamd sa elaf langa you. Dan smarat okirju. You naf do as man noti in a libi. Alleen het feit dat i wiri mooi moro dif eng. A bungba fa wish you. Alleen het feit dat i baiwa wagi e apwan bai sigri a bungba fa wish you. Wa wisman, wa takru ati libisma. You naf de feyanti nanga eng na enge de feyanti nanga you. Daarom meki alades masa e volg mi tapa buku. Wins isap takwasma. E sukufu kiriu. Blijf op afstand. Mano du asref sansa engedu. Noso, de konfo. De boeie de beschermers voor you. Te you tek de fesi. Dat de opodoro di you.
En daarom mi etan promote authorities altijd. Wie Carson wil, is verplicht om de bal weer te verwachten. Dat na apisi fu awinti geloof. Leer dem chinfunu. Terego na skoro. Vooral tap awroko. Dan moet ik eerlijk. De lanti kantoro. De meeste van deze maar na slachtoffers voor wisi. De overheidskantoro. Minaf karde na ning. Want if na 20 miljoen de alamala bij na kade tuno mono deso. Terego na uroko. Ucharu nyang. Ucharu dringi. Uno probeer desma tot las. Yabisma se preparere nyang kona uroko. E play mene na yu. O chake bakjes di yu. E kir yu sa safri. Zonder fu isabi. En daarom, om dit soort dingen te voorkomen. Me merken op vooral. Motake eerlijk. Auroko sa de ma ekar skoutu. Vele van ze maken die fout. Taki na agong zou abitranga. Na agong jerslik u ap machti. Maar in het geestelijke zijn jullie totaal niks. Weet je waarom? Omdat die nou een groep sami en mek mee na een beste matif mi leide man dat lek brada mi no tak mati. Boomvoer ding na slachtoffer. Binnen hun eigen werk. Omdat amang no e denki en collega doti. Amang e wakana wa positief denken committee en collega. Maar collega, voor you, anolop you. Amang sa i denk taki na you overste na you meerdere of you mindere. Sa you denki tak ai e mene na you. Na maar dat is rekasan committeren. En daarom in lukutaki tegenwoordig kan je niet optreden tegen het negativiteit. Al ben je bijvoorbeeld een leidinggevende binnen jouw bedrijf. Pardon. Omdat hij naar de sem chimang, san you tek kona uroko sa you de na de tapu, je vertrouwding, dat je denkt taki, dat lek van you en vertrouwding, na zo de vertrouw you. Nee. Als mensen vooral willen praten over vertrouwen, is het niet alleen maar wat jullie naar binnen meppen. Het is ook waar jullie gaan. Wat jullie doen. Waar jullie gaan baden. Pewe charden bu winti funu go wasi. Pewe charden bu yeye funu go pori. Zonder fu sabi. Omdat u loba kel. Omdat akele tak mooi. Akele tak luwangu mooi. Akele tak kromanti mooi. Akel e dans mooi. Afrowe singi puwe ma mooi. Dat we bribi meestal uit de zoete praatjes sa de kisunu. En daarom meki boomfurusma weten het niet eens dat ze geestelijk al dood zijn. Ze worden geestelijk doodgemaakt. Ze zijn geestelijk eigenlijk al moe zonder dat ze het weten. Omdat die boomfurusma e wakananga denki tak ala pirtifi na lafu. Asan sane mekar kandu. Waloma e yere fu kandu ma de mano sapsana kandu. Kandu wan taki wisi. Yabi die frenti soort kandu mi be leggen uit wel eens in programma's. Amei seka wan kandu potiji yu. Aini nyanyang. Ei seka wan kandu potiji te igoi na grong. Amei seka wan kandu potiji yu na de vruchtu bonfe en grompe e tandape. Amei seka wan kandu ji na wa umasma. A umas me sreka wan kanu po jiji emang tak te emang wakaji wan wakajeng komit wan tra umasma dat musteka umasma ala de san dati na kandu te we tak we vertrouw wansma da unom vertrouw wansma nomo fa e taki vertrouw wansma ook to omdat unu neshi no wansma neshigo in wansma e ati niemand ziet het enige wat we doen. Jullie luisteren naar de mooie woorden. Dan mek de mataki ala pirtifi langa ala vriendschap. Ala langa anu vriendschap. Zoveel informatie. Weet je desma. Toch de ne versteng. Dat moet je tori. Tene matak de be meki bilongo na fesi. De meki bilongo na fesi te yabip ching. Meestal.
Omdat hij tenes mij tak drink dresi wachti siki. Dan tak inap edati da yogo bige drink kalpol. Ano dat des mij bedoel. Sawedu, meestal gaat het om het geestelijke. Im sreka na fesi. Im doyu san na fesi. Wins you denk so lazy tak next ne doyu. Omdat a idee na nga sawe wakalek libisma e verschil na nga a werkelijkheid. Omdat die boomfurusma e denki na temi dong da me rebel fu koud me kouru terwijl me warang. A trawe denk tak jong plotseling en futu versweek wan soro konami futu dan fos mesiki. Asma e denk tak jong pas temi fado na siki bedi mesiki. A drie wiri sa ankra na justing sa wisma du na yu meestal. Het groeit. En daarom meki eigenwijs ina libi mino abi. Kijk, ik heb wat geschreven van te huur. De persoon die me gecorrigeerd, meneer Vloot is verhuur. Moet ik boos worden? Nee. As manya papira moro mi ap respecti di atori dati. Mi abi respect voor te was ma wa leri wa positief sani. Nooit no de eigenwijs in alibi. Dat ga je leren. If was mako na nga you wins as mako agi wa complimentje voor positiviteit. Wins en een mening. Neem het mee. Ade sa en denk akori na en schreef akori. Omdat unolibisma we bribi in zoete praatjes. We bribi in mooie woorden. Dat is het probleem. Jullie moeten voorzichtig zijn, sawe nyang, sawe dringi. Omdat wisi de in libisma no lop libisma moro. Je inom ko wasna wasma, omdat I denk tak asmei tak mooi. Mina man sango was asma tu toch? Mina tak de tor dat ala lesi. Maar dim go wasi. Baka dat mes kuf de toch? Omdat mi go uittap mooie woorden. Mi go uittap mooie praatjes, zoete praatjes. En de zoete praatjes in sami trap. Bijna mi be las libi toch? Maar zij met mi tana libi. Omdat die mi no go na een negatief stelling na asma e oso. Mi no go na een negatief inborst na asma e oso. En daarom met bonfuru fu unu. If we go na een presi voor al kulturu kampu. U den na een dubbele denki. Unom go wasi na asma. Niet eens bij mij vooral moeten jullie niet komen. Ik ga jullie ontmantelen. Vooral niet bij mij. If you kona mi presi, tak mi yepi na nga wansani, makaba inokba, kring na nga yusrefi. Je bent eigenlijk niet in reiniging met jezelf. Je bent nog niet ready om iets te doen. Moet je niet komen. Ik ga je ontmantelen. Dat is 1000%. Is 1.000.000%. Die negatief die in jou woont, ik ga het zien. Teye gona wan bonu kampu, wan bonu presi, wan obja presi. If you know abi wan kring denki vooral na mi moet je niet komen. Omdat die mi no kon laf na you, dat me kier you na baka. Ja bisma say kon zogenaamd ko actie informatie. I flow, fokka, moka you af. Hoe denk we hoor mi van de gek? Mi une hoor van de gek. Je hebt de onstabiele geest van onbetrouwbaarheid. Daarom je go lei tak yo konduansa aimoko wastamara aimoko meki. Het zei je lieg voor jezelf. En if you know kring na you srefi. Fa yo kring komit wasma. Fa je denkt dat je kom pe wasma ap winti na je. Dat je kon koring. Terwijl in die bakkeide isabitak na check mogo check. Fulukusama abine mars. Ik ga komen kijken hoe hij is. Je bent onbetrouwbaar met jezelf. Je gaat nergens hulp vinden. Omdat je met de ego loopt. En een ego-probleem zou abi. In a winti geloof. Na dat e charunu. Want van de jaso. Mine wakago was mora presi. Man waka was a presi toe. Nu heb ik een stabiele leven. Weet je waarom? Wie sade we doen aan mi? Abede ja e amen. Te was ma e vriend dotiji you in on vriend jen baka. You kring konfo. Den boeie je sa sreka na fesi. As mo potuan vergeef in you nyang.
As mo potwa sani o pai tim pasi di yo sheng na sribi. As mo suku fu kariakra, yo sheng na sribi. As mo suku fu tapu koloku di you wan firi onaki, of wan sma oko konkru asma tori di you. Zo simpel is het. Je bent beschermd. Daarom mi etegi alas mataki. Het moment sa yo go do me nga asem vuilsmijterij. Dat wan taki konfono roko di you moro. Omdat die uno denkt taki sa une shinadoro. Na dat ipsana inse. Hoe ik hier ben, als ik hier ben. Van mijn taki, if mi deja in mi oso, me strip lekker. Mine sribi da me wiki da me tak boy sang. Boy so wan slag onak mi. No, mi nap de san dati. Wins no de me taken baka zoveelste herhaling. Wins mi wan ga Brownsweg mi na vrede. Wins mi wan go Arangu mi na vrede. Wins mi wan go na Sunnypoint mi na vrede. Nooit mi change telefoonnummer. Sinds mi sabi. Ik had eerst een oude telestuurnummer. Vanaf mi sab dat telefoon besta in grondtapu. Ik heb weer een nieuwe telefoonnummer. En intussen is mijn telefoonnummer al bijna 15, 20 jaar oud. Reden waarom? Omdat mi sap tak mi na boter tap mi kop. Maar isap omes manoma delek mi. Isap omes manoma taklek mi. Men gaat altijd zoeken om iets zoeken om je de bek dicht te snoeren. Maar je daar eigenlijk libisma. Tewe sreka ushting, so lazy. Tewe go suku snack koti. Inaf go in buzi vosi suku snack koti. If you go suku wan tapu, wan beschermen die je gezin. Ano paste de fadong na notu. Im go zoeken. Tewe go na kerki meestal. Na te ushitak ulas hoop. Te you go na datra. Na di ushitak isiki. Maar te datra etegi bijvoorbeeld tak sopi no boom. You ne make you druk. Je denkt taki sopi no boom ma aswiti. Te datra otegi taki sigaret roken is niet goed. Drugsgebruik is niet goed. Op dat moment heb je lak aan wat ze willen zeggen. Teremontheid dat toen ze voor soft no boom dringi. Bijvoorbeeld, in een jere. Ote yogo besuka datra. Te aslag nak yukba. Precies zo is het ook binnen een winti geloof. Meestal, na te ushitaki notu en nakunu, dat we lonka bonu kampu. Te datra no ma yepunu, te kerki no ma yepunu. Ma uno libisma, fa we libi. Une libu na usrefi. We haat makar. We tegen usrefi. Uno ap lobby usrefi. Wa bigay tapu srefi. We ja rusu tapu srefi. Jullie zijn misgunners naar elkaar toe. We ja rusu wa bigay tap sawan trawan bereik. We poti stonju srefi. Tap pasi. Big up je des masan sabitak de waka areti pasi. Te you e waka areti pasi. Ala sotu stong. Storm oko tap you pasi. Geloof me, you're making. Geloof me, je gaat het maken. Enigste wat je moet doen, je moet reinig je sting. Je moet lukken je passie. Is de wat biggie wonder sami no taki is de neti. Mi gonna wan presi. We wan biggie man ka doro da biggie man taki aina mi etak van oso jaso. Ik ga je helpen met zoiets. Miskreki, want dan wan trama temi maner flow. A biggie pafa oso dape. Ane ontvangst ma. Maar miskrek ik dat apaka mi na patak. Oké, kom, we gaan je helpen met zoiets. Mi na tak soort lanti kantoro mi bengo is de neti. Maar je shitaki, amang e waka konami, persoonlijk, amano luku neertap mi, ama luku mi, ama lafu ume krablek, ama be sap mikba. Kada be sap mikba. Da wan doro opo Jimmy. Da mi luku tak, werkelijk boy. Te waka ina libi. No waka nooit na een negatieve gedachte. Omdat if je waka na een negatieve gedachte, na sandat onak you. If je waka na een nefi, dat wat aki kar feti kontapi pasi. If je waka na een wapen in je wagi, dat wat aki in een bopona oso, om beschermd te worden. Je loopt ook met het kwaade idee. Ik ga met de houwer lopen. Ik ga met een mes lopen. Ik ga met takita. Na sayu e kar kontapi pasi. Terwijl in alibi, je moest beschermen, Yusrefi. Vooral over het stukje geestelijke. Omdat die wisilai in Sranang.
Sranang na was after libisma de libisma fa etano in sranang. De jes libisma ma ano libisma. Fosi tubeshi wa leba wa yorka wa bakru. Wa takru yeye. Dobe shitaka apwa gedante. Kanda jes broko krosi. Kadibo shiwasma nanga ready ai. Yeshiwasma nanga bigi yesi. Tegenwoordig, na so moderno yorka leba nanga bakru asema weshi. De asema fu nou, de na te fu free, de wakatap tu futu lek minanga yuja, ta de ko drink yu brudu. De yorka nanga de bakru, ano de bige de wansa weshi. De bakru e weer hoge hak, lek van libisma e weer hoge hak. De yorka, zij ga berpe, sa da berpe. Tegenwoordig de weer hoge hak. De da de overheidskantoro. De weer jas nanga das. De yorka nga de bakru. Fa de bigis maf mi beshi. Atev mi gram mamayet. Na menken dam takeshi foru tap exi. Takeshi asema de sanda. De asema af nou. De na ten fu free. Gewoon de waka kon drink you brudu. En na dat heb sano in sranang. Want takru sanif nou. De yorkas de bakrus de takru de ap concurrentie. Ze zijn zo slim geworden dat de libisma gedante. De Yorka de bakroef no abi libisma gedante. Maar geloof me, Yeshua mooi spameid, mooie heupen, ready, adogla, mooie kuiltjes, mooie ogen, mooie billen. Nou Yorka. Yeshua mooi boy, mooi barba, ai, ready boy so, mooi blakka boy, chapoa, nou libi bakroef. Yeshua mooi man zo, dan jas en das, hoge piet, overheidskantoor. Je denkt dat ai, nou an libisma. Nou libi satan, ai ni mooi pakkie. De bakru nanga de yorkaf no abi concurrentie. Terwijl te unulek libisma. Ano alla sansa ushi e brentje na go to. Ik kan erover praten. De sansa me met me. De opo. Me begi garo tak yongu. Betre mi no ben du au roko disi. Ishides masan gridif trombonu man. Ishides masan gridif wasisma. Eenmaal 24 uur bar winti. Eenmaal 24 uur play staring. Winti freo ede. Winti verberde en nakunu. Winti hosselaars. De mij wakana strati de mij shisma. Fak imko luka uisharen. Ai. Want me 40 uisa fino boom. Bonu hosselaars. Ai. Asan sap shija. Unko wasiera mim unko lukusting. Abonu ma say kari. Alai problem moro you. Ama say kari. Nawa wisi, nawa wisman. Ama jels wa libisama sonta jels libismano libisama. Daarom me barunu taki in Sranang lukbung ook in het buitenland. Ano alla pirti fina lafu. Unom luku soso sawe nyang, unom luku soso sawe dringi. Sabi pewe charu edego wasi. Sabi pewe charu srefigo. Lek libisma fusma troe watratapu ede. Tewe gona de kerki. Luku suma ef kompot anu tapu ede. Tak e preka ji unu. E har yu koloku teki. E har yu krachti teki. Des masa e gona bonu me luku in de anu. Of pandit e luku in de anu. Dema abakoni. Dema abakoni fu har yu koloku teki. Dema abakoni zodanig. Dema po contract nanga satang. Dema abakoni fu broko yu geestelijk. Ame washu ame tek yu koloku. Ame washu ama e broko yu. Yego was na wan presi ye broko tena grong. Yego baka yego nyang omdat hij denkt dat jongen amana yu mati. Plotseling tigo nyana amana oso awa uit etentje lang amang. Ama sap sama sre kapot ine nyang. Ye broko tena grong. Omdat we onderschat grondtapu. Jullie mensen, we onderschat grondtapu. Juna schoolmaster, je roken in wa kantoro. Je lenisma yu sibi. Je drink lang wasma uit wan grasi. Je len asma yu pen. Je len asma yu schrift. Ta langa, vooral tak langa dem chinfunu. Uno le, uno mek dem chinfu unu. E doe les solis langa vriendinnen. Vooral een bepaalde bevolkingsgroep. De abakoni dati. Fu te you go studeer nanga asma dati.
Talanga, jullie onthoud not moro. Misap, ik weet waarover ik praat. Tegenwoordig mi ben takken baka. Na soso moderne takrusani de. Na soso moderne takrusani. Ala de takrusani busi. Gers libismano. Ala de takru yorkaf berpe. Nanga de takru bakru sa edrale. Sa trawaf de pabengo bay. Nanga de gram mafu bengo bay de bakru. De bakru no lepi zodanig tak de play kromanti. De yorkaf no. De lepi zodanig tak de play kabra. De takru leba, de takru safe apuku. De lepi zodanig tak de play directeur tap kantoro. De takru jef no. Go to schrijf ne brentje so. Tewe nyang. Tewe dringi lek libisma. Usapewe charu edego. Usapewe go wasi. Usapewe go dringi. Te yu sreka yu sting. Wa ye otabji nomo. Te yu luku yu sting. Wa winti otabji yu nomo. Ma if je dwaka nga denki. Taksa noma mit mi. Jong minanga jong de lekker. Minanga lori na mati mino denk o duwa san nga mi. Ay, minanga adis na ay, minanga kakaforu na mati amana mi 2 maanden. Na 2 maanden ekirisma. Daarom meka sansare me karkandu. Umunyang dringi. Toch? Dresi bilongo na fesi. Umusdwing. Omdat die teyu mati ekori ane lafu. Ika ap 1000 kromanti. Ika ap 1000 apuku. Te atapu wa pisiji you. Daine looking. Ou make you go fear sana grown tapu. You go tapu an bo proofing. Wama be aks me winti e potis mata bo proofing. Het is waar. Winti e chai gwa tesi. Aye saptaki bijvoorbeeld ilo mag nyan pepre. Maar omdat je loopt pepre, dan wanneer je nyan pepre dan heb je kies aanbijen. Je kiest wat bepaalde last. Je kiest wat baarmoederhalskanker. Je kiest wat borstkanker. Je kiest wat prostaat. Je kiest wat disi. Nou wint die et tissue zo lazy. En geloof me, beter was maar klap je. Wint die no chega tessi. Omdat die te a wint die tapu wat tijdje die maar je ne mek moeite lang schrijven. Omdat je op wat ego tak idefi kaba. We fam dat deja zo. Te wa maharwa goji mi dek mo knapu. Mina eerste wan so long. Te wa maharwa nefi di mi dek mo go play bar winti. Me lonoka. Isap sametakita. Ta winti wan tapji na winto tapu. De mataki te picha opo imgwa tapu te pika tapu imgwa upu. Efe pika busi imkwa ganda. Efe pika ganda imgwa busi. Iverstang. No waka nooit na winti fesi. Ik denk dat ik valk. Niemand is als een rotsblok. Het bestaat niet. Ten was slag no naki je tak trafasi. Te winti otapji. Dat je ziet na obja otapji. Daarom mek je im nyangwi. Im nyami bilongo na fesi. Im du zijn du. Vooral des masalobi bij nyang e vertrouwsma. Tegenwoordig de mij kirisma na vergif. Alla soort fasi de mij kirisma. Mi kan karwa tu neng sa mi merk op. Trama ego krimeersma. A as. Fa dedesma de du ogri nangeng. Mi stop. Ik ga niet verder in. Ik weet waarover ik praat. Tere no ma kiri dok sukuf kiri up ching. U verstaan? De fen mi wa leisik ba in alibi. Magado ne sribi. De fen mi wa leisik ba. Wa leisi na letterlijk wa ma poten Jimmy. Da mo teigu nu gewoon eerlijk. Wa leisi mina mansang. Wan brada sa mi beshi tak mina nga mang. E verjaar bijna tap one day. Da brada nodig mi uitdoos dong. Da brada de bezig he body. Da body da teigi mi tak ai forka flow wonyang. Dan bariga tak. Ik denk positief over jou. Maar mi no sap tak akela wa wisati kel. Da kel pot wanyang. Gewoon cheese. Gewoon tak mi no wanya en kelak mi no lop nyanasma oso. Da poteng. Wela netidim doro oso. Mi heristi fire. Mi heristi fire ma mi no nya pepre. Mi heristi fire.
Me fir taki, me broko sweti. Me broko sweti. Me tak asalis ne klop. Da wasan kona san temi tak go go drink so. A brada da t-shirt in na strati. A wis wasite. E wakawa yutatas. E wasap sa dine. Dat tinof tawa ne wataka flow wisamang. Bino wisamang. Het is kaarsen met de bal. Ik ben vertrouwelijk, brada. You knock me. Zo drof me sabi. Uiteindelijk. No me shame show wa yutatas. Tego na yutatas. Tu grumanya. Tu grumanya na wapor apresila. Of dat die ibarika taki me vertrouw you. So Maria wis me. Next minute. Dama pote di mi. Brada de yurdisi. Mes dot op mi balkon. Mische fire. Mische fire. Me firtak inseye brong. Me firtak wasan wak mopoka doro. Geloof me, ak mopoko werkelijk. Ak mopoko werkelijk. Minogwa eya beyo. Abrade show wa yutatas. Abalaliti is wak kroto bomoro. Ila libi. Daarom ik ben tegen taki. Te uno play echte man. Umek winti beschermonu. Dan mek a obia disi. Ane go tese sref go kot misref fanga nefi nga ouro. Mino da de rommel da chere. Mino go tek ouro da ko kot misrefi. Meka winti cham gat tesi. Mina af cham misref gat tesi. Mina frede man. Ala masabi. Mina mi mofo bigi. Dus. Peisje met jides ma de tepjes ja. Neem jullie net mee. Uno vertrouw aan alla pirti fina lafu. En smasa denk taki de te kwa loopje na you. Fuchawan kandu controle ji you. So lazy. Kom ik corrigeer apisja ook toe. Ano altijd te yushi taki wa wisi fen presi so lazy na sma. So lazy na gewoon wat takroeien de ook toe in een omgeving. Want takroesiel de ook toe in een omgeving. Kan de bijvoorbeeld vooral te we gaan de doso, we gaan de winti prei, we gaan naar strati, we gaan naar latina strati. Alla den bo proeven dat even presi so lazy. De kan go nyan so lazy aan presi, kan de wan takroesiel de dape ook toe. E kon nyan nga you, e kon drink nga you, e pote finga go in nyan. Omdat alla de san dat die mi make ba in mi libi. Pe wan pe de man beschuldig wan brada, de man chawa her familie breuk, taki na wan neef, wis wansma. Na wan nefo, pot wisi di wansma. Da a familie bijna bij wan slachti des revi. Maar uiteindelijk, die economie, da a yeye konshitak anotru, des ma gona wan presi wan dedoso, da yorka sute finga ina nyang. Dat toevallig na man dat die nyaming, dat da nyaming, dat sarat e chapori ko ine sting. Asan chapori inama en bere, tak bijna ama esukuf dede. Ama esukuf dede. Dana a winti sabi sot patu o megjasma. Na winti sabi sotu bilongo o megjasma. Na winti sabi sotu kandu patu o megjasma. Fu adresasma dati ano flow. Tirena di amanda dalibi ete. Igrabu? Dus mi wa lego uit taki, mi takatori ma, mi sap taki u alert, u scherp. Ma so leisi werkelijk na takru yeye e drink na ngasma. Na takru sani e contest you. Het zijn dwaalgeesten met een negatieve inborst. So leisi, daarom ik te ugona wan presi. Neti te we nyang. Sabi pe we nyang, sabi fa we dringi. Yabi san sa ye du so leisi. Fosi nyang kantina grong. Troe wap chin sa grong. Yabi nyang sa yo nyang of drink sa yo dringi. Kantip chin so na grong. Begi. Usabi ina tenfu unu kerki teng. Dat we begi taki heren zegen. Deze spijzen. Dranken en amen. Het is niet slecht. Tegenwoordig une begi moro. Misref ne begi moro. Maar me shitak apis leri dati. Awan buleri. Heren zegen deze spijzen en dranken. I verstaan dat na wansani. En in a winti geloof meestal, fosi nyang, kade we troi wam chin sa grong, kade u troi wam chin dringi wam biri for ala grong. En begi taki mek apsago boom. Omdat je abisani sasma esreka in nyang. Mi be take ook tu wa omuf mi, wa yartere be sreka wam biri, po jenda pena Victoria.
Ma de dit au agoda smasango dringa biri nangeng. Abe sreka biri pota omukba mi be takekba in one life. Di mi omu opa biri mi omu tak ope dama opa bira biri sutule kwa bom. Abiri sutule kwa bom. Omdat akelbe lukes kina fesi. Da wisma be wan kire omdat amabe de voorganger. Amabe de hier mi voorganger. Amabe de leidinggevende in wan bedrijf. Dus ik weet waarover ik praat. Dus tewe taki so brada. Sabi sawe nyang, sabi sawe dringi. Nyangwi nyangwa, luku yushkina fesi. Omdat de win, de yorkanga de leba. De takru yeye, de takru apukur vooral de bakru. De weer jas en das, de weer hoge hak. De weer de gewoon, de koiri fosina, fosine ma be taki. In een wakalata strati. In een wakalata strati. Yoshi takrusani. Sumai wakana strati latire shi takrusani no. Na deite de takrusani no we waka ze say o graag moderniseren. De takrusani no. Na de wan sawe she weer bella short. Na de takrusan sawe shi no. De ina menselijk gedante. De takrusani no. Na de wan nga de mooi ubena. Na de boy na de bodybuilder six pack e ga gym. De yorka nga de bakruf no we ga gym too. De yorka de bakru de takru heeft no ne wakat net timoro. En tegendeel net die komoro veilig moro day. Omdat hij de sabitaki tedebe op de negatieve uitstraling kan de shuang wang schaduw. Dat je vrede. Maar de takru heeft no kon zodanig. A wisma e continue kampu kon probeer you. A wisman. E tak Nederlands kon je niet dofokos donangay. A yorka. Ik kon gewoon plannen wat Bijbel ile anu kon preek die you. Ik kon pleitak jong o leigo na Jezus. A wisman. A de Latina politiek. A takru yorka. E waka gewoon e weer jas en dat e plei minister, e plei president, e plei inspecteur, e plei voorganger, e plei bonuman. Uno pleiere mensen. Ik weet waarover ik praat. Je kan de negatieve geesten van tegenwoordig niet meer peilen. Ze zijn even modern. Ze trekken dezelfde mooie, dure kledingen aan. Lek van Unulibisma en Weri. De weer Nike pata. De weer Nike. De mij weer gezondheidsbril. Daarom luku solis we wakana strati ishiwas maar plotseling te draai in shemoro. Ja bi takruye eser san gewoon se strati. Al takruye a yorka. Se shila pego bay nyaning. Na wa yorka iseri nyanji you. Yego bayanya na yorka oso a yorka warung a yorka restaurant. Na yorka nga bakru da pe eseri nyanji you tu. Omdat as masare tek en dienst. Abi wan takrusil. Dus misap, ik weet waarover ik praat. Neem jullie let mee. Misata opu ai win suno lop mi. Ano erg. Mi mus lop mi srefi. Daarom ik hem lukutaki. Men durft niet om vriendelijk soms naar mij te doen. If u sapta kwa bakru na Yorka, gaan jullie ver van mij blijven. Woko probeer me, maar vroeg of laat gaan jullie schade krijgen. Dat na mooi wang. Mine Gaffa, mine Skepi, maar me kulit suti lang osrefi. Wie karso wel moet de bal weer verwachten. Ik groet, ik heb mensen straks, ik ga werken. Ja, u tek me in lobby if u wan, if u no wa lop me nou zaak. Mi mus lobuno, wie so no lop me. Mi baro di. Doei.